Halo guys, hari ini mari kita bikin slime dari aqua bersama dengan tangan mini. Let's go! Oke deh guys, jadi kemarin aku baru aja beli slime yang katanya dari aqua. Bentar. Jadi slime-nya bisa diminum atau enggak ya guys? Langsung aja yuk kita unboxing bareng-bareng. Ternyata slime-nya itu clear banget guys, kayak gini. Udah disiapin es batu sama bui-bui airnya juga. Terus kita dikasih air juga. Ini kira-kira air aqua bukan ya? Tapi setelah aku baca baik-baik, ini ternyata hahua ya, bukan aqua guys. Nah ini penampakannya setelah dicampurin jadi satu, airnya banyak. Dan bener aja pas mau kita aduk, airnya tuh tumpah guys kemana-mana. Jadi bener-bener kayak main air nih sekalian ya. Karena aku penasaran, aku mau coba buat gabungin semuanya jadi satu. Kira-kira bakal jadi kayak apa ya? Ada yang tertarik sama produknya? Udah aku taruh di keranjang ya. Selamat mencoba.